Yo sé que eres la morra de mi compa y todo, pero pues la neta ese güey no te merece. Es bien mujeriego, yo le conozco varias viejas. No estás para saberlo, pero tiene varias morras, no eres la única. Y aparte habla bien mal de ti cuando estamos juntos ahí echando el cotorreo. No sé, si tú quieres podemos salir de amigos, ¿no? Salir a conocernos, tomar un café. La neta, tú te mereces algo bien. Mereces un hombre que te trate así, bien lindo y todo. No ese patán. Bienvenido a este canal, donde cada sonido tiene una historia. Aquí no solo escuchas, sientes. Subimos nuevos vídeos 2 veces por semana cargados de efectos, ambientes y sonidos únicos. Si te gusta lo diferente, suscríbete, activa la campanita y acompáñanos en este viaje sonoro. Y recuerda, el mejor sonido siempre aparece cuando menos lo esperas. Nos vemos en el próximo vídeo.